ke tla kopa tekodiso ka Rre Victor Tlhaselo. Batsadi ke rata go leboga le go le dinatsana go tla go ema le rona mo selo se se rwetseng le mmema a sisi ka go lemoga nna kana mme ke motlogolo ke mokgotleng ka fa lapeng ke ka fa mokoko wa ke ka fa taba go ene le ra ngwana rona mo kgotleng mme re leboga dinatsana go tla re tlhagetswe ke sero mo lapeng la ga Tlhaselo re ka sontaga mantsiboa hela re iketlile re ipaakanyetsa go tla robala re gorogelwa ke difouni di tswa ko babereking ba ga Mopolle babereki as in like babereki ba ba berekanela mo lapeng mo ntlong ba supa gore ba re kopa ka bofelo gore re tabogele ko gaborone go na le mathata ke a eng babereki nya tlang kwana mathata a teng le tla feta le bona le tsena kwana re ne ra iphutha ka bofelo bo bo kgonagalang ka teng re a tlhomagana go na le o tsenang go gare ga me le Lauto motona ra sa re kana motona mo go rona go na ba mosala morago go tla nna le go la lo mongwe ntshala morago re be re utlwisisa gore ga go na le mathata a re tsibogeng ka pele mme se ka nna ka bo 9 o'clock re tabogela ga phase 4 ga morago Game City wa fele ka koo ga re goroga go re kopana le mapodisi e le gore ba gologa mo go godimo na le a double story house go raya gore ba tla ka ene ba tswa go godimo ko ba tsena mo kolong ya sepodisi ga ba goroga ba re lekodisa gore nnyaa re mopuetswe ke ba ne bahodi bana ba ipetse ko go bone jaanong re kopa gore le tle le tse motsapa gore lona le tlhamalele ko police station ya Gaborone West rona ra ko Julia Molefe gore re go bona gore a mme se re se fitlhelang se go ntse jalo nnete ra ya ko police station ya Gaborone West ra heka ra kwadisa di-statement ka go kwadisa bone bana ba ba nnang le ene mo ntlong rona nke gore lapata hela ba kwala di-statement ya re ga re ntse re le fo mo bosigong ga re setse le bokgasolang tutu ba re leletsa ba rena ba re nya yaanong tlang ko tleliniking ko Julia Molefe re heditse di tle go utlwa gore ngaka a reng ga nna yalo ra ya ko ga re tsena ngaka ra mmona ga le bana ba ba bereka le bone ba dinese ba feta ba re tlhogosetsa ba re nya re o mapodisa ra tla ka nya ga ra botshelo mme re kopa gore le tlatseng difomo ke tse mongwe wa lona a supe gore ke ene o tla be re ntse re golagana le ene ka megala mme e tla re mo letsatsi le le latelang le be jaanong le tla re tla go direla thulaganyo ya gore le re bolelele gore a le batla tlhotlhomiso ya postmortem kapa nnyaa e tle re ga e le gore la e batla tle re dikgolaganyetse mme ga nna yalo ya letsatsi le le latelang re Monday morning ra tsogelela gape teng ko police station ya Gaborone West ba re thusa ba sepodisi ka botswapelo mme be ba re nya di tse re tshwetswe le fela re ra etsaetse ga ga ditse gore re dire jang ba nya mme nka re gakoleng a re direng postmortem le tleliniso a sentleng ke go diregileng ka gore ga ke re nako mo re be re saela gore no re le nya go siame fela mme ke re ko morago le tlogele e batho mme motho a setsa botlile le go nna mathata so rona re rotloetsa gore a e dirwe le nne le tshotse e tle re sengwe a se ka tlhaga gape le le ditso gore nyame yone e teng nyame ra dumalana le bone ba ra ba re nyame ga e le gore ra dumalana ka mogopolo go tla ba santsa le mo gore na re tla di direla appointment le ba pathology ko Marina ba tla e re direla mme ga se ka ga tsa lebaka ba re thusa le hela ka la bobedi ka ba ra ba re nyame ngaka gore le re
re tla e sukunyetsa ga re tla e sukunyetsang teng, mme ga nna jalo ya dirwa ka labobedi maduo a tla supa gore Mogolele itsetse botshelo, mme ra be re amogela dipelaelo sa tlhole di nna teng jaanong ke ga re tla re mo re be re itse gore nya jaanong re ka tla gae re tla go dira dithulaganyo tsotlhe tsa gore re mmaleng. Jaanong dithulaganyo di kopane re tse re tshwetswa gore sa tata ga sone se re mo go sone se re tla be re mma re golagane le ba puso wa Ministry of Transport le ba association ya rona ya dibase le botlhe ba ba amegang ba dikereke jalo re setse re dirile sengwe le sengwe re kopantse dilo tsotlhe ka moso ke la bone re tla be re na le memorial service ko kerekeng ya Lutere e tla re morago ga go ka botlhano re ya go mo tsaya ka ne ra mo kopela ha Lindsay go ga borone gore re ga re mo tsaya ko re go mo gatisa ga teng mo ntlong ya gagwe re be re tla yana yaanong re ya kerekeng tsa kerekeng be re boa re tla lapeng re tla go molatsa mo ntlong e tle ka sa tata ga matlhatso e ra go mma mosepelo wa ga Mogolele o tsamaile jang. Ya leboga Rre Tlhaselo.